nthawi ya zandale ali ndi maganizo osiyana pa nthawi yabwino yomwe zipani zandale ziyenera kuyamba kukhazikitsa maubale okhudza chisankho chomwe chikubwera, pomwe ena akuti zipani zitha kuyamba ubale wa mtundu pakadali pano, ena akuti mwina zipani zipite zokha ku chisankhochi nkudzayamba maubale zipanizo zikadzalephera kupeza mavoti oposa theka la mavoti. Kasimaubi ali ndi nkhani yonse. Pomwe zipani zandale zambiri mdziko lino zayamba kukonzekera chisankho cha mchaka chammawa, zipani zina kuphatikizapo cha DPP, MCP komanso Aford zanenetsa kuti zizakhala ndi ochiyimira ngati president pa chisankhochi, ngakhale opikisanawa akuyenera kuzapeza mavoti osachepera theka la mavoti onse kuti azavomerezedwe kuti ndiwo apambana chisankhochi, pomwe ambiri akukhulupirira kuti kulowa mu mgwirizano ndi njira yokhayo yabwino yomwe ingathandize kuti opikisanawa azakwaniritse mulingowu. Katswiri pa nkhani za ndale Dr. Henry Chingaipe akuganiza kuti nthawi yabwino yoyamba kukambirana za migwirizanoyi ndi pano pomwe chisankho chisadachitike. Ine ndikuona ngati nthawi yabwino yokambirana ndi tisadapite ku chisankho choyamba, chifukwa pali nthawi yayitali yoti mukambirane, mugwirizane, mukhoza kuyikamo mugwirizanomo zinthu zosiyanasiyana zomwe zikhoza kukhala ngati zikutchingira kapena zikupanga take care of ma possibilities amene akhoza kuchitika kutengera ma results a chisankho choyamba. Katswiri wina a Ernest Tindwa akuganiza kuti zipani zina zikuyenera ziyambeka zachita mpikisano pazokha mugawo loyamba la chisankhochi ndi cholinga choti zithe kudziwa chiwerengero cha anthu omwe akuchitsatira. Zithandiza zipani makamaka zomwe zilibe kuthekera kuwina komano kuthekera kupangisa kuti awine ndani kuti apite ngati paiwo wokha ntolekwenda kuti ayeze mphamvu zawo mu ndime yoyamba zomwe angagwiritse ntchito pokambirana za mgwirizano mu ndime yachiwiri. Mukangopita pangokambirana kopanda kudziwa mphamvu zanu pena pake zimakhala zovutirako. Mwezi wa Septemba chaka chammawa, anthu omwe ndovomerezeka kuponya voti mdziko lino akuyenera kuzaponya voti yosankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Chipani cha DPP chati zokonzekera za msonkhano wake waukulu omwe uchitike kumathero a sabatayi zili mchimake. Wapampando wa komiti omwe ikuyendetsa zokonzekera za msonkhanowu Dr. George Chaponda wati nthumwi zoposa 2500 zikuyembekezeka kufika ku msonkhanowu omwe uchitikire kukomesa mu mzinda wa Blantyre. Zambiri malingana ndi wapampando wa komiti yapadera yomwe ikuyendetsa msonkhano waukulu wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP, Dr. George Chaponda, ndalama zopitirira 500 miliyoni ndi zomwe chipani ichi chigwiritse ntchito pa msonkhanowu. Iwo ati nthumwi zopitirira 2600 zikuyembekezera kudzasankha adindo atsopano m'maudindo onse a chipani ichi. Komabe iwo ati pa mpando wa president wa chipani ichi palibe waonetsa chidwi chodzapikisana ndi president wa chipani ichi Professor Peter Mutharika. Iwo atinso aitana atsogoleri a zipani zina zotsutsa pa msonkhanowu monga UDF, Aford komanso UTM taitana, UDF taitana, zimene ndiye zipani zimene taitana. Around about 500 million koma pasopano lino tikutolerabe koma ndikudziwa kuti tinazo ndalama. Msonkhano wosankha adindo mu chipani chotsutsa cha DPP ukudza pomwe pakhala pali kusamvana pa nkhani ya msonkhanowu chipani ichi chitulukireni mboma mchaka cha 2020. Akatswiri pandale ayamikira chipani cha MCP ati kamba kochititsa msonkhano waukulu wosankha adindo wa mtendere komanso wapamwamba zomwe ati zikupereka chithunzithunzi cha momwe chisankho chapatatu chidzakhalire chaka chammawa. Dr. Boniface Dulani ndi Wonderful Mkuche ati kuyerekeza ndi misonkhano ya mbuyomu komwe kumakhala ziwawa kamba kakusamvana, ulendo uno kunalibe kulimbana ndipo anthu asankha adindo mwakufuna kwawo. Franklin Mtambalika ndi ripoti. Katswiri pandale Dr. Boniface Dulani wati msonkhano wa chipani cha Malawi Congress MCP wapereka uthenga waukulu wa momwe zipani zikuyenera kusankhira adindo komanso momwe zingathetsere kusamvana. Komabe Dr. Dulani wati nkhawa yawo ili pa nkhani yokhudza
komwe chipani cha Malawi Congress chidapeza thandizo la ndalama zoyendetsera mwambowu ngakhale chidati sichinagwiritse ntchito ndalama za boma. Misonkhano yaikulu ya chipani ngati kumakhala kusamvana penanso mwina mwake nkupanda anthu kukwiya kukoka kukana malaya chifukwa cha kusagwirizana, koma pali aitaona kuti apanga ndithu convention ya mtendere yabata kuti zotsatiranso za convention imeneyi zakhala kuti aliyese azivomera. Katswiri wina a Wonderful Mkhuche akugwirizana ndi maganizowa ndipo walangiza zipani zina kuti zitengerepo phunziro pa zomwe chipani cha MCP chachita. Anthu ena amapereka ndalama kwa madelegates ndi cholinga chokuti akhale ngati agula vote, koma ena mwa iwo sanasankhidwe pa mipandoyi, chimene chingotionetsera kuti udindo sumatha kugula. Ndi kwa iwo amene akuyima nawo pa mipando ku msonkhano waukulu ku zipani zinazi aphunzirepo phunziro, nkhani nkuwauza kuti kodi ukakhala pa udindopo uzachita chani. Chipani cha MCP chinachititsa msonkhano wake waukulu pa 8 mpaka pa 10 August, ndipo ndi chipani choyamba kuchititsa msonkhanowu pomwe zipani zikukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Undu unaona zoti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, ndi amayi wati boma likuwunikanso ndondomeko ya chaka cha 2019 yothandizira amayi kutenga maudindo yomwe ikutsindika pakuthekera kwa amayiwa. Nduna munduna wa Jensen Desire yati kusintha kukufunika pa ndondomeko zothandizira amayi kuti ambiri azikhala m'maudindo pa ndale, pomwe dziko lino likufuna kukwaniritsa 35% ya amayi m'maudindo a phungu wa nyumba ya malamulo komanso makhansala. Tindi report lomwe alemba Western Court. Malingana ndi nduna yoona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito a Jensen Desire, amayi 10 okha ndi anawasankha kukhala aphungu wa nyumba ya malamulo mchaka cha 1994 kuyimira 5.6%, pomwe 45 ndi anapambana pa chisankho cha 2019 kuyimira 23%, zomwe ati nzokhumudwitsa. Asendeza ati zinachitika chifukwa cha mavuto osiyanasiyana monga zikhulupiriro za anthu zomwe amayi amakumana nazo nthawi ya kampeni, chifukwa boma launika ndondomeko ya chaka cha 2019 pofuna kuthana ndi mnyozo omwe amayi amakumana nawo mu nthawi ya kampeniyi. Iwo aonjezera kuti madera omwe sachita zinthu poyang'anira kuti uyu ndi mkazi kapena mamuna amachita zinthu molondola ndipo amagawana maudindo ndi amayi pa zonse. Zisankho zimene zitufunitsitsa nambala ya azimayi pamene ili pa nambala ya anthu 42 imene ili 27%, tufuna ichoke pa 27% ifike ndithu pa 35%. Zimenezi tufuna kuti zitheke ndipo zitheka chifukwa chatsopano kuti ndondomeko imene tili nayoyi panopo yapanga kuti zina zimene zimaoneka zotsamwitsa kuti azimayi atenge nawo mbali, zimenezo zimene taziona kuti zimene zitikazikonza ndi kuti zithandiza bwino kuti azimayiwa asakhale ndi zina chilichonse chotsamwitsa. Mkulu wa bungwe la Oxfam alingalireni Mihowa wati izi zifunika kuyambira ndi zipani za ndale, koma mwamwayi zipani za ndale mdziko lino zinazipereka kuteteza ndi kuthandiza amayi kuti adzapikisane nawo maudindo onse pa chisankho chikubwerachi. Chiyembekezo chathu ndichonena kuti zambiri ziyenda bwino pa chisankho chimenechi. Ifeyo ngati Oxfam komanso a Woleki, a CCSS, a NICE, a UN Women ndi mabungwe ambiri tikugwirana dzanja ndi akunduna kunoko. Ifeyo tikona ngati zinthu ziyenda bwino, ifeyo noti strategy imene akukakhazikitsa nduna yabwera msanga. Inyo mukudziwa kuti ameki angopanga launch chisankho pa 2 August. Lero pa 12 ndi pamene anduna matiuza kuti mawa pa 13 akhala kupanga launch strategy imene yokweza azimayi pa ndale. Lachiwiri, undunawo ukhazikitsa ndondomeko yothandiza amayi ya chaka chino kuli nthibe kudedza poyamba kampeni yomwe ithandize kuti amayi ndi abambo adzakhale ndi mipando yofana kuyambira ndi chisankho cha chaka chamawachi, chomwe amayi achinyamata komanso aulumali adzakhale ndi mwayi wofanana. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Ofesi ya mlangizi wa boma pa zamalamulo yati ikupemphabe khoti kuti limitse ganizo lochotsa Brigadier Charles Kalumo opuma pa udindo ngati mkulu wa nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino. Malingana ndi mneneri ku ofesi ya mlangiziyu Emmanuel Lawyer, nkhani idakali ku bwalo la milandu ndipo akudikira khoti lipereke tsogolo lake. Leya Malekano ali ndi ripoti. Ogwira ntchito wina ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka achikhulupiriro zidana anakamang'ala ku bwalo la milandu kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anasankha Kalumo pa udindowu mosatsata malamulo.
Achakwera anasankha akalumo mu mwezi wa August chaka cha 2022 ngakhale anali atapuma pa ntchito. Oweruza milandu Justice Michael Tembo anagamula kuti akalumo sakuyeneranso kupitirira kukhala pa mpando wamkulu wa nthambi povomerezana ndi azidana kuti Achakwera sanali woyenera kusankha mkulu wa nthambi koma unduna ona zachitetezo monga mwa malamulo. Atembo anati ganizoli linaphwanyanso lamulo pomwe limati mkulu wa nthambi ayenera kuchokera ku nthambi kapena mboma, komanso ganizoli linaphwanya lamulo la zaka 60 lomwe munthu amayenera kupuma pa ntchito mboma. Patatha miyezi iwiri chiperekereni chigamulochi, mneneri wa ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Emmanuel Lawyer wati nkhani idakali ku court ndipo akufunabe kuti atenge chiletso choletsa chigamulochi kugwira ntchito mpaka bwalo lalikulu la apilo litawunikanso chigamulochi. Nawo unduna wa zachitetezo cha mdziko wati ukudikirabe ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo kuti utsatire chigamulochi. Ogwira ntchito ku nthambi anaopseza kuchita zionetsero pokakamiza boma kuti lichotse akalumo pa udindo, ponena kuti akalumo amachitira nkhanza anthu ogwira ntchito ku nthambi komanso samayendetsa bwino ntchito za nthambi bwaloli lisanapereke chigamulochi. Malo mwa Zodiac kulilongwe ndine Lea Malekano. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tikumanenso posekedwa apa zikatha izi. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomweyo sichuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. Creating a brighter society. Kusintha kwa nyengo kwa sausafuko la Malawi alimi ambiri akusowa pogwira, koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulipe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba ochepa. Musapite kutali, ndizotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Umodzi tumuli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugulitsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti mudziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. FIFAD, Financing Agriculture Development. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo.
amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe, Kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laison. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Takulandiranso tione miti yankhanizi. Bungwe la Muslim World League pa ntchito yabwino yomwe bungweli likugwira mdziko lino pamene likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 30 likuthandiza anthu mdziko lino. Polankhula ku Lilongwe pamwambo wokondwerera ntchitozi, President Chakwera wati mwazina bungweli lathandiza kwambiri omwe anakhudzidwa ndi COVID-19 na mondo wa Freddy komanso maphunziro ana amasiye. Kasi Maubi ali ndi nkhani yonse. Lolemba bungwe la Muslim World League limakondwerera kuti lakwanitsa zaka 25 likugwira ntchito zake zachitukuko zosiyanasiyana mdziko lino, kuphatikizapo kupereka thandizo kwa mzika za dziko lino zomwe zakhala zikukhudzidwa ndi mavuto osiyanasiyana monga madzi osefukira komanso miliri ya nthenda. Mkulankhula kwake, President Lazarus Chakwera yemwe anali nawo pamwambowu anayamika bungwe la Muslim World League pothandiza anthu mdziko lino, ponena kuti thandizo la bungweli silimangopindulira anthu okha komanso boma. President Chakwera anatchula thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka pa nthawi yomwe dziko lino linakhudzidwa kwambiri ndi nthenda ya COVID-19, komanso thandizo la 8.5 billion kwacha lomwe bungweli linapereka chaka chatha kuti lithandize ophunzira amasiye. Mlembi wamkulu wa bungwe la Muslim World League, Dr. Muhammad bin Abdul Karim Al Isa, yemwe anathokoza ubale omwe ulipo pakati pa dziko lino komanso bungweli, anati bungweli lipitiriza kuthandiza dziko lino mu ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Iwo anati bungwe lawo limatenga thandizo lomwe limapereka ku dziko lino ngati udindo omwe bungweli likuyenera kumagwira, ponena kuti bungweli limatenga dziko la Malawi ngati m'bale weniweni. Bungwe la Muslim World League ndi bungwe loyima palokha la mdziko la Saudi Arabia, ndipo analikhazikitsa mchaka cha 1962 kuti lizilimbikitsa mtendere komanso kuthandiza omwe ali mavuto osiyanasiyana. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Bungwe la Green Belt Authority lakhazikitsa komiti yolimbikitsa ungwiro ndi umunthu pakati pa ogwira ntchito ake zomwe zikukhulupirira kuti zithandiza kwambiri pa nkhondo yolimbana ndi mchitidwe wakatangale. Mneneri wa bungweli Asam Majamanda wati kukumana ndi magulu okhudzidwa m'malo omwe akugwira ntchito ndi zothandiza kuti anthu akumidzi azitenga gawo pokana ndi kunena mchitidwe wa ziphuphu omwe ukuchitika. Adam Zundanenge ali ndi nkhani yonse. Poyankhula ndi atolankhani adakumana ndi magulu okhudzidwa ozungulira skimu ya ulimi wa nthirira ya Nthola Ilola m'boma la Kalonga, mneneri wa bungwe la Green Belt Authority Asam Majamanda adakhazikitsa kwa komiti yolimbikitsa umunthu pakati pa anthu ogwira ntchito ku bungweli ithandize kwambiri kulimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale. Komiti imeneyi ikuchokera mu ndondomeko zimene tinakhazikitsa zolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale m'dziko lino. Strategy imeneyi munayikidwa ndondomeko inena kuti mabungwe amene akugwiritsa ntchito ndalama zaboma komanso nthambi zonse zaboma zikhale ndi makomiti olimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu mkatikati mwa bungwe lomwe. Ifeyo tinakhazikitsa bungwe lathu, titalandira maphunziro ochokera ku Anti-Corruption Bureau, tinawuzidwanso kudzeranso mu NACS 2 yomweyo kunena kuti pamene mwakhazikitsidwa muyenera kupita kukadziwitsa anthu amene mumatumikira. Mulembi wa bungwe la Nthola Water Users Association Brenda Muhango ali ndi chikhulupiriro kuti upangiri umene apeza uthandize kwambiri kuti amene akugwira ntchito mboma ayenera kuchita zinthu poyera maka pa zitukuko zimene zikuchitika madera osiyanasiyana. Pamene chipoyati virenge kuti ntchito ithu iyende makola, chitukuko chithu chipite pa nthazi, chifukwa pala tingatula kuti viphuphu vimale tigwirepo ntchito pakafukufuku ya ziphuphu tiyoyenge maripoti
nikuti ntchito ithu iti tutenge panthazi. Kumbali yake modzi mogwira ntchito kubunga la ACB a Gloria Chikambi alangiza maunduna komanso nthambi za boma zonse mdziko muno kuti ziganizire kukhazikitsa makomitiwa kuti athandize kupititsa patsogolo ndondomeko zimene ayika m'malo polimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale. Bungwe la Green Belt Authority ndi bungwe la boma limene analikhazikitsa pansi pa malamulo a bungweli a mchaka cha 2017. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undaninge. Gulu la zachifundo la Lilongwe Audits Reformed lapempha anthu mdziko lino kuti akhale ndi mtima ogawana zochepa zomwe ali nazo ndi magulu ovutika. Wapampando wa bungwe la Lilongwe Audits Connection Achikondi Chimutu ndi omwe alankhula izi kumapeto kwa Sabata pomwe gululi limapereka zakudya zosiyanasiyana komanso zinthu zina kwa amayi oyembekezera pa chipatala cha Mitundu ku Lilongwe. Achimutu akufotokoza. Pamoyo wa munthu umakhala kuti pali nthawi ina imene umadwala, ukadwala ndi kuti ntchito zonse zimene umachita zimayima, zimatengera anthu amene ali amoyo kuti no akuthandize zina ndi zina. Ngati wife tinaona kwambiri azimayi amene ali kuno kumbindikiro kuti ndi azimayi mwina amene amakhala kuno kwa kanthawi ndithu akudikirira, ndiye kuti zinthu zina ndi zina amakhala kuti akuzisowa. Choncho benga khali zinali zinthu zambiri tinaona be kuti kochepa kamene tingakwanise tinasonkha limodzi kuti anthu amene wathandize. Malinga ndi mmodzi mwa mwino pa chipatalacho a Charles Sefasi, thandizolo linafika mu nthawi yake. Choyambirira tithokoza anthu amene abungwe limeneli pobwera Mitundu kuno. Thandizo limene apereka anthu amenewa ndi thandizo lofunikira kwambiri. Azimayi athu amene ali ma-waiting mothers amasowa zambiri, ena oti akhala kuno mwina mwezi mawiri, amasowa mchere, amasowa sopo, amasowa machisi eneniwo. So kubwera kwa anthu amenewawa Mitundu kuno kudzathandiza ndi ife tikuwathokoza kwambiri, ndipo tikudalira kuti iwowa pa zipatala zambiri Milonge muno anakonza rabwera ku Mitundu kuno. So tikuwathokoza kwambiri bungwe limeneli, chair wawo komanso anthu onse kuti ngati swali ndi kuthekera kotero nthawi ina swali china onse anthu ena koma ife ngati Mitundu ina hospital ife ndifothokoza kwambiri. Ndipo Asofirete Mpandaguta ndi mmodzi mwa amayi omwe analandira thandizoli. Munkhani zina, apolisi ku Tanzania amanga mmodzi mwa anthu odziwika pa ndale mdzikolo a Tundu Lissu ndi atsogolera awiri a chipani cha Chadema. Apolisi ati atatuwa awamanga la Mulungu mtawuni ya Mbeya pomwe amakonzekera kuchititsa msonkhano okumbukira tsiku la Chinyamata. Kumangidwa kwa anthuwa kwachititsa mtsogoleri wa dzikolo Samia Hassan kwachitika mtsogoleri wa dzikolo Samia Hassan atachotsa chiletso choyimitsa misonkho ya ndale. Ndipo apolisi ati msonkhano omwe chipani cha Chadema unali ndi zolinga zoyambitsa ziwawa. Ndi nkhani imeneyi tafika kumapeto